Siseh. Ah, Hallelujah. Hi bantuk hin ah Bawipa nih a kan zaangfah, kan biakmi Jehovah Pathian a min thiang kan thangṭhat. Ka pa zong caan saupi a khualtlawnnak ah Aizawl te a lung zong va leng pah lai. Caan sau ngai pastor hna a rak ṭuannak hmun a Facebook ka pa Facebook a neimi nih cun tampi a van update mi tete kha nan van hmuh tawn lai i a rak ṭuan ṭhingnak tete hna cun hawikom dawt tete he hna rawl an ei ṭinak tete hna kha a van thlah tawn i kha vialte a kum upat lei pen hmanhsehlaw Bawipa nih a dawt i a zaangfah i a khualtlawnnak Bawipa rian a va ṭuannak Pathian thawngṭha saupi a rak ṭuan hnu ah Paul Paul kha cu vai ah ka kal ṭheo nan sinah ka ra kho lai tiah a ruah tawnmi ca a kuat tawn hna nak ah te Rom cakuat te hna zong kha voikhat hmanh a phan lo Rom cakuat Rom Rom te hna khi voikhat hmanh a phan lo ti kan theih. Sihmanhsehlaw ka pa cu Bawipa nih an zaangfah i Aizawl ah te na rak i thawknak hmun te ah na va phan ṭhan Bawipa dawtnak si i Bawipa cungah kan i lawm i na cungah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Hika zawn hi mipi zong ka pa aw an zong nan van ngai ṭheo lai. I tuzan zong hi bantuk in kan hnulei ah kan rak ban batmi cu sia nan sia zong kha vun herh cio men lai mi cu i te Hebrew kan cawnnak ah khan Hebrew a tlang a vun kawm lai i khata khan kan fian lonak te kan van hal lai timi te kha kan rak i ngaih tuk cio. Sihmanhsehlaw ruah lo pi in khata khan Aizawl lei ah amah rian herh le Pathian tinhmi ah khan ai thawh i khata khan zeihmanh siseh Pathian nih a kan zaangfah tu caan ṭha a kan pek ṭhan caah khan kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. I caan sining te khan kan kal ko lai tuzan. Johan thawngṭha 14 ka vun rel lai i cudih cun ka pa nih thla a kan campiak lai. Cudih cun ka pa nih tlang kan hnulei i a van kan cawnpiakmi chung khan tlawmpal a van kan lumh ṭhan lai i hal awk tete kha tuzan cu kan hal hna lai i cuticun thaizing tu in milurelnak kha kan thawk ṭhan hna lai timi te kha ka biahmaiṭhi ah van domh ta ka duh i tuzan i Biakam Thar chungin thawngṭha kai thimmi thawngṭha Johan dal 14 caang ruknak te khan ka vun rel lai. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih tharchuahnak kan pek piak ko seh. Ka Pa hramthok thlacam dingin Jesuh min kan sawm. Thla ka cam lai mu. Hallelujah, a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Caan saupi hika lungmili ministry na hmangin na bia hawikomhnak kan neihmi kan ngol tak hnuah tuzing caan ah hin a thar in i ton ṭhannak caan ṭha na kan pek kan i lawm taktak. Hi bantukin Zoom hmang i kan i tonnak nih hin sullam ṭha a nei i kan nunnak cio ah na bia thil ti khawhnak a thar in kan thei i na sin kan phak hlan leicung kan nun lio ah hin nangmah he kalṭi nunṭi a thiammi kan si khawhnak hnga ding caah tuzing zong ah na lamhruainak a thar in kan herh tuk caah hi Zoom hmangin suimilam pakhat chung hrawng hawikomhnak kan neihmi chungah aw Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Zeizong vialte hi na sunparnak ah cang dih seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Na lawm tuk ka pa. Nangmah nih kan hnulei kan bang batnak khan te tlawmpal va kan lumsat piak law cu dih hnu cun biahalnak tete ah khan kan Oh, kha siseh tu zing hi nan nih zan si ko hmanhsehlaw kanmah lei hoih in zing tiah chim rih a herh ko i kan van i tong ṭhan a sunglawi ngaimi a si. Le tutan hi khual ka tlawnnak a chan bik cu Study Bible kha a dih hnuah a herhmi tampi an um timi kha kan hun theih tikah zeikhom hmanhsehlaw kan print ṭhan a herh ko tiah kan biakhiahnak kan nei. Cuticun Study Bible kha India ram Calcutta ah kan print ṭhan i mah khakha an dih cang men lai tiah zumhnak nei in ka kalmi si. Zeicahtiah cun a prinhtu nih hin zarh ruk ka rau lai tiah a ti i. Cuticun a zarh nganak bak kha Aizawl ka phan i Aizawl ka phak i a rauh hlan ah kan van i chawnh ṭhan tikah cun an rak lim deng lo. Le kan hnung zarh kha a print an lim bak a si i cuticun binding a cauk tete i van fonh kha a tan rih caah a tlawm bik ah zarhhnih zarhthum an rau rih lai timi kha ka hun theih tikah zeikhom hmanh siseh law ka umnak lei ah ka kal ta rih a hau ko tiin biakhiahnak ka hun tuah i cuticun Aizawl kha chuahtak in ka hung tlung i zarhteni zanlei suimilam 3 ah Hakha i khua kan saknak ka inn kha ka hung phan. Le cuticun tuzing hi a thar in kan van i tonnak kha a si. Lawmhnak tampi ka nei i ka khualtlawn karlak ah cauk tuahnak zong siseh, cucun laksawng tete hna pocket money nan nan kan kuat timi kha ka van theih tik zongah tampi lawmhnak zong ka nei i kan Kawlram cu nan theih bantukin nifatin kan har chin chin i thil man hi khuaruahhar tak takin a kai i khuasak tintuk hi kan fawi hrimhrim lo ti zong nan kan theihpi. Cuticun laksawng tete hna nan van kuatmi hna kan hmuh tikah hin tampi lawmhnak kan nei timi zong kha Pathian bia kan luh hlan ah ka van chim ta tu i le cuticun tuzing ah hin Kan rak cawn cangmi, khual ka tlawn hlan ah kan cawn cangmi kha van thar chuah in tlangkomhnak hna van nei u sih law cu hnu ah cun biahal duhmi tete hna zong um khawh a si caah khatikhan Pathian bia i ruah hna u sih law. Khual ka tlawn hlan ah khan i Moses cauk a pathumnak Leviticus tiah kan rak theihmi kha kan hun cawn i kan dih bak khan zeikhom hmanh siselaw biakam thar ah lut ta usih law tiah keimah nih khan ka van ti i zeicahtiah cun Leviticus he ṭhen khawh loin aa pehtlai ngaingaimi cu biakam thar i Hebru cakuat timi hi a si. Le Leviticus timi hi tlangbawi rianṭuannak si, tlangbawi sinak tinak kha si. Cuticun Levi miphun hna nih tlangbawi sinak rian an van ṭuannak cauk kha kan van lim bak in Biakam Thar ah tlangbawi rianṭuannak kong he pehtlai in a tam bikmi cakuat cu Hebru cakuat kha a rak si. Khakha pehtlaihnak a nei tiah ka theih caah khan kan van pial hnawhmi si. Cuticun Hebru cakuat timi hi a ṭialtu zong hi fiang tein hngalh a si lo. Ahodah a si lai tiah nan zumh timi hi zumhnak cu methlak khawh siseh law Paul hi a si men lai tiah zumh bikmi a si. Me zong tam bik a hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw khuaruahhar awk ngai simi cu Paul hi hei si taktak sehlaw zeiruangah dah Paul nih Biakam Thar ah cakuat 13 a ṭialmi ah hin a hmaisa bik ah a min hi a chim lengmang ko. A min ṭial i Paul nih a hrelh bak lo i Hebru cakuat hi Paul ṭialmi hei si sehlaw zeiruangah dah cakuat 13 a ṭial bantukin a min hi a hram thawk ah a ṭial ne hnga lo ti cu biahalnak a hong um i cuticun a lehnak cu zeidah si tiah cun Paul nih hin Hebru cakuat hin a min a thuh a si lai e tiah Bible thiam cheukhat nih an zumh. Zei ruangah tiah cun a ṭial aa tinh bikmi hi zeidah si tiah cun Hebrew biaknak timi Judaism le Christianity hi cuai thlai a timh tikah Judah biaknak nakin Khrihfa sinak hi a ṭha deuh, a tling deuh, a fiang deuh timi kha deuh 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 ti kha ka hrin ṭhan hnu i Baibal ka rel hmasat bik Mizo Baibal hna cun deuh 40 le deuh bak hi cakuat ah hin a rak um. Deuh timi cu cuaithlainak si i amah lawng in deuh hi um phung a si lo. Thil pakhatnak tam a um lawnglawng ah a rit deuh, a zaang deuh, a ṭha deuh, a sang deuh, a niam deuh timi kha thil pahnih cuaithlainak si. Cuticun Hebru cakuat cu cuaithlainak cakuat a si ti kha kan hmuh tikah Paul a si ahcun cuai a thlaimi cu Judah biaknak le Khrihfa sinak kha si tikah cuticun aho a zeidah ṭha deuh ti ahcun Khrihfa sinak hi a ṭha deuh i a tling deuh i ti kha a hon chim tikah Judah pawl kha an thin a hung bak lai ti kha a hngalh i kan theih cia bantukin Jerusalem i pawl an tlaihnak zong kha Judah mi a phun hawi nih an tlaih hna si mu. Zeiruang dah kan biaknak ma hrawk timi kha an tlaihchan thah an timhnak kha si. Kanmah Judah biaknak Judaism hi hi tluk in a ṭhami biaknak kan neihmi zeiruang ah a ṭha lo na ti? Khanak ṭha deuhmi a um zeiruang ah na ti? Na kalnak kip ah na cawnpiak an ti. Paul kha an tlaih i thah an rak timnak zong kha a rak si i cucaah hi cakuat hi Paul cakuat a si zongah cakuat dang a min a thuh a si ahcun a chan cu amah a nunnak himnak caah hi cakuat ah hin a min a thuh zong si kho. Zeikhom hmanhsehlaw biachahnak kan tuahmi cu Vawleicung ah Bible scholar tam bik nih Hebru cakuat ṭialtu cu Pathian lawnglawng nih a theih timi kha biachahnak a si tikah cuticun hi cakuat ah hin a tinh bikmi cu Biakam hlun le biakam thar timi kha fak piin cuai ah a thlaimi cu a si. Le zaangfahnak in Hebrew cakuat dal riat caang 13nak te kha van rel tau si law ti ka duh ngaingai i Lai Bible thiang zong han van rel tau si law Hebrew cakuat dal riat caang 13nak ah khan. Hebru cakuat dal riat caang 13. Pathian nih biakamnak thar kong a chim caah hin a hmasa deuh kha cu a hlun ah a cang i a hlunmi le a ṭetmi paoh cu an lo zau ko lai. Hika hin zeiti zeitin dah Lai Bible thiang an hram thawknak kha zeitin dah a ti kha? Pathian nih biakamnak thar kong a chim caah hin a hmasa deuh Oh. cu a hlun ah a cang i a hlunmi le a ṭetmi paoh cu an lo zau ko lai. Oh, a ṭha. Le hika kei ka lehmi Bible ah cun biakam thar tiah a chim caah a hmasa kha a hmang ti lo. Atu i hman ti lomi le a hlun tuk a si cangmi cu lotlau aa thok cang. Biakam thar tiah a chim caah a hmasa, a hmasa timi cu biakam hlun cu a hmang ti lo kha hman ti lomi ti ka si. Mah hihi Mirang Bible version tam bik nih a hmanmi biafang cu obsolete ti bak si. Obsolete timi cu uh, Oxford uh, Learner Dictionary nih fiantermi pahnih lawng a nei i khuaruahhar ngai simi cu zeitin dah fianter ti ahcun obsolete cu no longer used kha min ti lomi a pahnihnak a van timi cu out of date a ti bak ko khuaruahhar ngaingai si biakam hlun cu hman ti lomi si out of date a si Teica atu cu biakam thar pe hong chuak cu tiah khan a ti tikah hin Pathian nih biakam hlun a rak tuahmi kha atu cu hman a si ti lo. Date out a si cang ee. ti kha a si i cucu Hebru cakuat ṭialtu nih hin Hebru miphun Khrihfa hna biatak tein thazaang a vun peknak cu a si i zeicahtiah a hram thok bakin a dong tiangah zeidah cuai a thlai? Biakam hlun le biakam thar cuai ah a thlaimi cauk a si caah kha biakam hlun kha cu Pathian nih a tu cu a hmang ti lo ee. Zei ruangah a biakam thar pei a chuak cang hi tiah a ti i cuticun Hebru zumtu hna hi kan cawn lio ah kan chim cang le kan chim lengmang mi kan olh lengmang mi kha philh hlah u law zei he dah kan tahchunh lai tiah cun dal nga i cang 12 ah khan dal nga cang 12 kha i Hebru miphun zumtu hi zei bantuk dah an si timi kha a hun fianter i van rel ta hmanh rih law dal nga cang 12 kha. Nannih cu saya hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saya kha nan herh rih. Kha saya hmanh si awk nan si cang nain cozah sianginn ah mi nih kum hra sianginn a kai i pongman in a awn thluahmah ahcun tanghra a awng lai i tanghra a awngmi cu saya ah lak khawh a si cang. Kha siangngakchia kha saya ah ai cang kho cang. Asinain Hebru zumtu hna cu tang kum hra sianginn an kai zongah tang khat ah an um rih ko. Kha ruat hmanh u. An ṭhang kho hrim hrim lo. Hebru zumtu hna hi Zumhnak ah an ṭhang kho bak ti lo. Zei nih dah ṭemṭawn hna kan ti ahcun zumtu an si hlan, Khrihfa an si hlan i an rak umnak ṭhing biakam hlun phung le lam nih khan a ṭemṭawn hna i kha biakam hlun ah khan an lung a leng ṭhan i cuka kir ṭhan kha an i timh caah Zumhnak lei ah hmai an nawr kho ti lo i an ṭhang kho ti lo i Khrihfa an sinak caan a sau tuk cang nain hmai nawr kho ti loin hnunglei tu an tolh ti kha cakuat ṭialtu nih a hmuh caah thannak ah a dawntu, a ṭemṭawntu hri vialte kha Dal khat bakin ai thok i a chah thluah mah duhsah ten a chah lengmang. A ṭemtu hna hri kha a chah. Biakam hlun cu a chah cuahmah, a chah cuahmah i cuticun a dongh tiangin kha atu cu biakam hlun ṭemṭawnnak hri vialte chah nan si cang caah hmailei ah nawr si. Dal 12nak ah a chimmi nak ah hmai ah fong u si. Jesuh Khrih hi zohchun u sih law kan hmai ah tlik zuamnak in tli ve cang u sih tiin a hei chimmi kha kan hmuh i cuticun hi Hebru cakuat hi zei dah ṭemṭawn hna an phung hlun an phung hlun ah khan zeidah biapi bik raithawinak. Zei bantuk raithawinak dah a si? Saram thisen in vawleicung tlangbawi hna nih vawleicung hmun thiang ah Solomon nih a sakmi temple pi kha Jerusalem i temple pi ah khan khaka hmun thiang ah khan saram thisen in tlangbawi pawl nih re rai ni chiar te nikhat man hrel lo in rai an thawi. Zeicah nawlbuar tuan tam tuk cu te. Kha raithawinak kha voikhat thawinak nih thlam a tlin fawn lo, thawi ṭhan lengmang, thawi ṭhan lengmang a herh. Kha tlangbawi hna raithawinak phung hlun nih khan a ṭem tawn hna ca si lo ee kannih phung thar Jesuh Khrih nih cun saram thisen si loin amah thisen he bak vawlei hmun thiang zong ah si loin van hmun thiang ah khin a kan a luhpiak i zungzal caah raithawinak a kan tuahpiak cang dah kaw zeiruang ah phung hlun an an kir tiah khan a hei ti hna i Cucaah cun nihin zong ah hin kan Laitlang ah hin phunghlun ah tampi a kirmi, nawlbia timi a kirmi hna zong. Cu hlei ah cun hi atu lio te ah hin Sabbath lei ah Khrihfa sinu zong ah Sabbath ser a herh rih timi hna hi kan miphun lakah mi tlawm te an um ve rih. Hna zong kha chah piak an hau. Zeicah a ṭemṭawn tu hna kan chah bak a i kha phunghlun nih a ṭemmi hna a si. Kannih phungthar ah cun phunghlun nih zeitik hmanh ah a kan ṭem kho ti lo i Jesuh Khrih kan ca zungzal ca raithawinak a kan serpiaktu kan i zohchun lai, a temtuarnak vialte kan i zohchun lai, a vailamtah put in a hnu kan zulh lai. Kannih phungthar nih cun biakam Jesuh nih nawlpek thar pahnih lawng a kan pek. Pakhatnak cu keimah nih kan dawt bang nih nan nih i daw u. Pahnihnak cu zei? Vawlei vialte kal u law sermi vialte sinah thawngṭha i sim u. Kha pahnih kha zoh in hmai kan nawr i kan kal kha a biapit ning kha atu ah kan miphun zong nih hin a thar in kan theih a herh ngai i Hebru miphun hna nih phunghlun ah an kir bantuk khan kannih zong nawlbia ah kir ti loin phung le phai nawlbia ah kir loin zaangfahnak in khamh kan sinak ah zaangfahnak lila in kan kal i Khrih keneh hi ka vailamtah put i kan zulh hi a biapi ngaingai ti hi Hebru cakuat ah kan hmuhmi a si. Tu siang ah a thar in tlang kan van komhmi zong si. Anmah Hebru zumtu lawng si loin Laimi zumtu lak zong ah hin hi bantukin phunghlun nih a ṭemmi hna zong kan um khawh ve rih caah kha kan ṭemtu hri vialte kha cat in Khrih kha zumhtlak in kan zulh, a keneh kha kan zulh a herh timi te kha tuzing ah a thar in tlang kan van komh ṭhannak kha siseh law cuka chungin biahal a duhmi tete theih a duhmi tete nan um si ahcun i halnak kan nei lai i cun khaka lawng lo ah a dangdang zong ah khan hal a herh ko rih tiah nan ruahmi hna um ahcun halnak caan i komhnak kha kan van nei hna lai. Uh, tawi fiang taktak in Hebrew uh, mi kha uh, second minute pali nga khan a van kan fun piak i kan lawm taktak. I keimah nih uh, tu i kan buai ngaimi uh, thumkomh Pathian timi le nawlbia hlun nawlbia thar timi te atu lio i kanmah Lairam i a lar pahmi uh, atu na van chim bang khan te Sabbath zong hi zeimawzat kan um rih. Cun khuate a hlei in khuate lei deuh ah hin te uh, khi biakam hlun phung zul lai dedeng bantuk khi kan tam ngai. E, khi bantuk pawl ko khi aho ko dah an si ti ahcun thlacam mi ko khi an so hei poinak cu. Kha tikah thla an cam tuk tikah khan mipi kan nih bantuk uh, Zultu sawsawh nih khan cun an thlacam kan zoh hna, ah thlacam bak ko ti kan theih fawn hna. Kha tikah an tuahmi thil zoh tikah le biakam hlun chung lawngte si, tuahsernak lawngte si tikah khan khi bantuk hi teh atu i Hebrew chung kan cawnmi he hin ka van huap la le khi Sabbath kong khi le cun le UPC hei ti ko si le te oneness pawl nih an zumh ning le Trinity nih kan zumhnak te hi tlawmpal tein va va kan fianh ti ka duhmi cu hika zawn ah hin uh, Hebrew dal hra caang 12 in caang 13 te ah khan te ka van rel lai i mipi nih an fian khawh nak nih. Asinain Khrih nih cun raithawinak kha sualnak caah voikhat a ser i cucu zungzal ca in a za ko. Cu hnuah Pathian orhlei kam ah khan a ṭhu ti. I uh, kha kha hika zawn cacang te ah khan hal kan, kan duhmi cu uh, pa orhlei kam ah timi kha pa i a orhlei kam ah timi kha te ai ṭhen kho bak lo. I Jesuh kha Pathian, Pathian kha Jesuh a si ahcun aho cu dah a kehlei a ṭhu le aho cu dah a cavorh lei a ṭhu timi te zong kha tlawmpal te khi eh, oneness timi uh, biakam hlun i pa Pathian lawng a sinak te kha uh, oneness UPC kan unau hna nih an tlaih tikah khan hika zawn cafang te he hin zeidah oneness timi le trinity kan dannak timi te kha uh, hi he cacang zong siseh cacang dang zong siseh tlawmpal te va kan uh, fianh chap la kai lawm ko ha. Hau, a ṭha ngaingai. Biahalnak kha pahnih bantuk ah a cang i a pakhatnak kha kan ram ah hin thlacamtu group phu tampi an um. Atu Hakha zong ah hin an tam ngai thlacamtu phu hi. Cun a tam deuh cu thlacamtu group phu hi a hruai an hruaitu hna hi nu an tam. Le kha hna kha Pathian sinah thla an cammi cu a ṭha lawlawmi si ko. Zeicahtiah cun thlacam timi cu zei he dah tahchunh a si ahcun kan taksa kan nunnak thaw kan chuah lengmangmi hi thlacam he an tahchunh tawn. I a nungmi cu thaw a chuah lai. Thlarau lei a nungmi cu thlarau lei ah thaw chuah lai. Thlarau lei thaw chuah ti cu thlacam hi thaw chuah bantuk a si. Le thlacam cu zumtu nun ah number pakhatnak a si bak ko. Asinain kha thlacam lawng nih khan thil a ngeih thlu bak lo. Zeidah um ṭhan rih ti ahcun a nungmi cu thaw chuah lawng si lo, a nungmi cu rawl a ei lai ti si ṭhan i kha rawl ei lai. Le Jesuh nih mithi a thawhtermi pathum a si kha mu. Kha kha philh hrimhrim lo. Bible nih record a tuahmi pathum a si. A pakhatnak cu numei nu fapa Nain khuami a van thok bak ah biachim a thok colh timi kha kan hmu. A pahnihnak cu Jairu fanu kum 12 mi a thawhtermi si. A nun bak ah khan zeitindah ti ti Jesuh nih ei awk pe u a ti colh ko. Kha nunnak le thaw ai ṭhen kho lo bantukin nunnak le rawl zong ai ṭhen kho bak lo timi hi kan theih a hau i Thlacam group kan timi pawl lakah hin thil a poi ngaimi pakhat cu Bible rel a daithlangmi an um. Thlacam lawng i rin i Bible rel lomi khakha thil poi a chuahter kho. Khakha kan theih peng a herh. Atu Hakha thlacam bu group cheukhat zong hi phunghlun ah a kir dengmang mi hna Mu. Phung le lam kha. Cheukhat hna cu Lai phung, Lai thil bak i hruk ding tiah bia a phuangmi zong an um pah cu. Thlacam group lakai. Khate hna kha zei ruangah ti si ahcun thla an cam ngai nain Bible an relmi a tlawm cang. Cu tikah cun lampial hi a fawi te ti kha kan theih a hau i thla zong kan cam bak lai. Cun Bible zong kan rel hrim hrim lai. Zeicah zumtu kan lam thluan i lam a kan hruaitu bik cu Pathian bia Bible a si. Kha Pathian bia Bible rel a daithlangmi chungin mu atu i phunghlun ah kir aa timmi hna bianabia ah atu ah hin zotu a sin Sabbath a ulmi Sabbath ul timi hna hi Aizawl tlawn kaa thawh lai te ah hin Hakha khuathar atu kan umnak Hakha khuathar i an Sabbath hruaitu pakhat kha ka va leng a inn bak ah ka va leng amah sinah Cuka zongah ka hmuhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun thla zong a cam ko. Asinain Bible a relmi a tlawm. Nih khan phunghlun ah a kirter. Bible kan relmi a tlawm tuk tikah hin thla kan cam ngai ko nain phunghlun kir a fawn te. Zeicah kan Bible timi cu hei uk 60 le uk ruk lakah hin uk 39 kha biakam hlun a si, uk 20 le uk sarih kha biakam thar a si. Zei ruangah dah biakam hlun le biakam thar a um timi zong hi theihhngalhnak kan bau ahcun Hosea cauk dal li ah kan hmuhmi cu ka mi le cu theihhngalhnak an bau ruangah an lo tla a timi dirhmun ai. Bible theihhngalhnak kan bau ruangah hin phunghlun ah a herh lo ah kir a herh ngaingai. Hebru cakuat kan cawn cang kha. Hebru zumtu hna hi Jesuh cu khamtu le Bawipa a si bak tiah an cohlan ko. Asinain zei ah dah an kir? An phunghlun, Hebru biaknak hlun, raithawinak hlun, mu. Kulh le amhmi phunghlun ah khan kir ṭhan an i tim, an lung a leng ṭhan caah Hmai an nor kho ti lo. Cu bantuk bak in kan ram ah hin thlacam tampi, thlacam bu group tampi an um ko. Jesuh Khrih hi khamtu le Bawipa zongah an co ko lai. Ka zumh bak, co hrimhrim hna selaw kan. Asinain kha hnu ah khan phung hlun ah biakam hlun phung ah kir aa timmi zong an um i kan hnunglei ah i nikum ṭhal ah khan Salen khua ah zeidah an tuah ti ahcun Laitlang i Sabbath vialte kha Lantak tho zarh hnih an hmang ko ruat tu. Kha kha zei ruangah Lantak tho cu an hman? Van ruat u law. Kha kha phung hlun ka si cang. Kan nih kan Lantak tho cu Paul nih Korin ah zeidah a ṭial? Kan Lantak tho Khrih cu an thah cang. Kan nih biakam thar Lantak tho cu Khrih bak hi kan Lantak si. Phung hlun Lantak tho kha zumtu Khrihfa nih a hman ding hi a si hrimhrim ti lo ti cu hngalhnak an bau ruangah khati khan phung hlun ah kir khawh a si ai. An rak kir ai. A poi tak. Cucaah Sabbath ul ṭhan timi zong phung hlun ah kir ti bak si. Zeicahtiah cun atu naite Hebrew cakuat kan relmi kha biakam thar a si a ti caah biakam hmasa cu a hmang ti lo. Obsolete. Obsolete cu hman ti lo. A mirang ah Oxford Dictionary nih no longer use. Out of date. Kha. Hman ti lo ding i hlunhtermi a si cangmi kha an kir hnawh ṭhan ai. Ruat u. Cucaah cun khakha a poi ngaingaimi khakha zei ruangah Bible rel kan daithlak i Bible ṭha tein kan zoh lo caah a hlun ah kir ṭhannak kan nei si. Cu ruang zumtu kan caah phunghlun Sabbath ah kir zong a herh. Kannih Bible cathar ah cun a si. Jesuh a thawh ṭhan ni bak in Jesuh zumtu hna cu a thawh ṭhan ni bak ah an i pum ti kha Bible ah hmun ruk. Sabbath ah an i pum hrimhrim ti lo. A thawh ṭhan ni kha si. Cucaah tutan Aizawl ka um lio ah Seven Day pa he zong khan chimṭinak kan nei. Pu Vara timi. Cucaah ti a chim ko. Asinain pakhat hmanh tlang a kawm kho lo. Zeicah Bible um lo? Bia ka hal. Khuazei ah dah Bible ah Jesuh thawhṭhan hnu ah Jesuh zumtu hna Sabbath in pumnak khuazei Bible dah um? Ka hal. Lamkaltu dal 13 a van lak. Asiah lamkaltu dal 13 Sabbath ni a pummi kha hodah an si? Ka van hal chih tikah Judah mi ti. Asiah kha kha Jesuh Khrih kong thei bal maw? Thei hlah ti. Asiah Khrihfa an si lo ti aw si lo. Kha. Khrihfa a si lomi Judah mi hna Sabbath ni an i pummi kha Khrihfa i pum ah a ruah. Kha bantuk kha thil a si caah khan palhnak kan timi hi Bible ṭha te zoh lo rel lo nih hin a kan palhnak ah a kan hruai tawn i cam cu a ṭha tuk nain tha an cam ko nain Bible ṭha tein an zoh lo tikah lampialnak kan Lairam ah a um kho timi fel tein kan hngalh herh ngaingai mi si. Cucu biahal ni pakhatnak sela a phun hnihnak kha zeidah si te cun oneness le Trinity kong kha halmi kha si. Zeikhom man selaw Samuel he Hakha kan rak i ton lio ah hin bia pathum veve i hal ding ti kha a si caah cuka i bia ka halmi lakah fel tein a ka leh khawh hrimhrim lomi leh khawh lo ka timi cu a leh ngam lomi cu zeidah a si ti ahcun atu ah hin Jesuh hi khuazei ah dah a um i zei rian dah a ṭuan? Mah ka hal. Atu ah Jesuh cu khuazei ah dah um? A umnak hmun, a hmun kha si. Khuazei ah timi cu a hmun kha si. A hmun le pahnihnak ah zei rian dah cuka hmun ah cun a ṭuan timi kha ka halmi kha a si i kha kha a ka let ti lo i cucaah cun keimah lila nih a donghnak ah ka biahalmi kha keimah nih ka leh cang. Cucaah cun Na tu na Bible kha van zoh ta law. Biathlam, biaphuan, dal thum, caang 20 le caang khatnak. Mah hi Jesuh vancung a kai hnu i chan hnih a liam hnu a si. Jesuh kha AD 33 ah vailam ah tah a si i khaka kha kum ah khan van ah kai. Thihnak te na tho ṭhan ni 40 le zan 40 vawlei um hnu ah van ah a kai i Jesuh van a kai kha AD 33 hrawng si ahcun atu i biathlam kan rel dingmi hi AD 90 ah ṭialmi si caah cuticun kum 60 dengmang kum 50 le kum 7 a rauh hnu ah van i a kai kum 50 le kum 7 hnu ah Jesuh nih amah zultu Johan sinah langhnak in ai lang i a chimmi si. Cucaah van a kai hnu kum 50 renglo hnu ah hi bia hi Jesuh nih a rak chimmi si. Cucu a si caah kha Jesuh nih khuazei ah dah a um timi amah nih a chimmi kha kan van rel hmanh lai i mu. Biaphuan dal thum cang 20 le cang khatnak ah. Keimah kha teitu ka si i ka Pa pawngah a bawiṭhutdan cungah ka ṭhut bantuk hin teitu a simi cu ka bawiṭhutdan cung i ka pawngah ṭhutnak nawl kha ka pek hna lai. Jesuh nih teitu ka si i ka Pa pawngah a bawi ṭhutdan ah ka ṭhut bantukin Jesuh cu atu ah khuazei dah um? Pa pawngah bawi ṭhutdan ah ṭhut. Amah Jesuh bak nih ka Pa pawngah a ti ko. Hi van a kai hnu a rak chimmi si. Kha philh hrimhrim lo. Van ah a kai cang. Minung a sinak um ti lo. Pathian a sinak lawng kha sa sa um. Vawlei cung ah a nun lio ah khan cun Jesuh cu minung tling a si, Pathian tling zong a si. Asinain a thi a thawh ṭhan hnu ah cun minung a sinak kha dih cang. Pathian sinak lawng za a za kha a nei cang. Cu Jesuh nih cun teitu ka si ka pa pawng ah ka ṭhu. A umnak kong kha fel tein a chim ai. Cu amah Jesuh chimmi sau man el kho lo. Teitu ka si ka pa pawng ah a bawi ṭhutdan ah ka ṭhu. A ti. Kha a umnak hmun kan hngalh cang. A sian zeidah a ṭuan? Kha a ṭuanmi kha kan hngalh a herh taktak i Rom dal riat kha van zoh ta si law zeidah a ṭuan timi cu Rom dal riat ah khan Cang 33 in 34 tiang kha. Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo, zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cunak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Kha. Jesuh cu zeidah a tuah a tuah hin? A kan nawlpiaktu si. Cucaah Jesuh cu pa or pa pawng a bawi ṭhutdan i a ṭhut ah hin zeihmanh tuah lo in a um lo. A kan nawlpiaktu si. Tlangbawi rian atu tiangah Jesuh nih ngol loin a ṭuan i zumtu hna kan tlin lonak, kan chambaunak vialte Pa sinah a kan nawlpiaktu a si. A kan nawlpiak cuahmah ko rih. A voi hnihnak van rel ta usih law Johan cakuat pakhatnak dal hnihnak kha. Johan cakuat pakhatnak dal hnih caang khatnak. Ka fale hna hi si ko lo maw? Ka fale hna hi ca kan kuat hna. Mm. Kuat khat Johan dal hnih caang khatnak si maw? Aw, si ko. Ka fale hna hi ca kan kuat hna cu sualnak kha nan tuah nakhnga lo caah a si. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih sualnak nan tuah ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sin i bia a kan chimpiaktu kan ngei ko. Ah, zoh kha. Pa sinah bia a kan chimpiaktu kan nei. Cucaah Jesuh cu atu ah hin vancung khua ah Pa orhlei ah a um i zei rian dah a ṭuan tiah cun vawlei cung i amah a zumtu hna kan tlinlonak kan sualpalhnak kongah Pa sinah a kan chimpiaktu a kan nawlpiaktu a si peng ko timi kha fel tein kan hmuhmi si. Cucaah cun Hebru cakuat kan cawn zongah khan ṭha tein kan cawng i zeidah kan hmu tiah cun Hebru dal riat caang khatnak kha van rel colh si law mu. Ka chimmi chungah a biapi bik cu hihi a si: Cu bantuk tlangbawi ngan thengte cu kan ngei i amah cu vancung i a lianngan bik orhlei kam i a ṭhumi a si. Ah. Cucaah cun Jesuh hi van a kai hnuah amah lawng in van ah a um rua tiah ruat hrimhrim hlah u. Cucaah oneness timi zumhnak hi cu a zeiti lei hmanh in a si kho lomi zumhnak a si. Lam a pial bakmi zumhnak. Van ah Jesuh atu hi amah lawng um hrimhrim lo. Pa orhlei kam ah um. Zei rian dah a ṭuan? Kan a kan nawlpiak. Tlangbawi rian a kan ṭuanpiak, a kan nawlpiaktu a si. Zeicahdah nawlpiak kan herh rih? Khamhnak kan co, kan hrin ṭhan ko, Pathian dawtnak kan hngal. Asinain vawlei cungah tukforhnak thlichia tilet a dai lo. Amah Jesuh nih vawlei hi uktu a nei a ti, uktu Satan a si. Kha Satan kut tangah vawlei ah kan um caah tukforhnak thlichia tilet a dai hrimhrim lomi kan si. Zumtu hi kan i ralrin lo a si ahcun Pathian nih a duh lomi sualnak zong kan tuah khawh. Kha ruangah khan Jesuh cu a tuah van ah a kan nawlpiaktu dingah Pa orhlei kam ah um ko. Nawlpiak zong kan herh rih. Chimpiak zong kan herh rih. Kanmah zong nih cun khakha kan hngalh caah Pathian sinah thla kan cam. Aw, ka palh ai ka ngaithiam. Kha kan thlacamnak Jesuh nih a hngalh tikah Pa sinah kan nawlpiak ve bak. Cucaah cun Jesuh cu atu ah hin van ah Pa orhlei ah a um i zei rian dah a ṭuan? Amah zumtu caah tlangbawi rian a kan ṭuanpiak i Pathian sin a kan chimpiaktu dingah a um peng ko ti kan hngalh a herh mi a si. Jesuh kong kha ka chim cang ka philh lo. Jesuh hi sinak pathum a nei a kem. Pakhatnak ah profet a si. Profet nih zei rian dah a ṭuan kan ti ahcun Pathian sin a hmuhmi bia kha minung sinah a phuan. Jesuh zong kha kum thum le cheu kha minung sinah bia a phuanmi kha Jesuh nih zeiti nan sin i ka chimmi keimah ruahnak ka chimmi si lo Pa sinin ka hmuh ning ten nan sinah ka chim. Profet rian a ṭuan. A pahnihnak Jesuh cu tlangbawi si. Tlangbawi rian cu zei? Profet rian a bettaling bak si. Zeicah? Profet nih Pathian sinin bia a hmuh i minung sin a phuan. Tlangbawi nih cun minung santlaih lonak le minung sualnak vialte kha Pathian sin a kalpi ve. Ka. Aw Pathian hi an si ko hi tiah saram thisen in rai a va thawi i ngaithiamnak a halpiak. Cu bantukin Jesuh cu tlangbawi si caah saram thisen si loin amah thisen he bak vailamtahnak kha an thlah lio ka pa ngaithiamnak kha tlangbawi sinak in rian ṭuan i atu tiang hi Jesuh cu tlangbawi a si rih. Philh hlah usih. A pathumnak Jesuh zeidah a si? Bawi a si, siangpahrang si. Lei le van a bawi bik si. Cucaah van i atu i tlangbawi rian a ṭuannak hin a chuahtak lai i vawlei cungah lei le van ah bawi bik a sinak bangin a ra lai. Cucu siangpahrang sinak cu a cang lai. A tlangbawi sinak kha a kaltak cang lai i siangpahrang bangin a ra cang lai. So Jesuh cu profet, tlangbawi, siangpahrang a si timi zong hi kan philh lo ah a ṭha taktak. Hi Pathian biatak hi kan tlaih lo sual a si ahcun kalsual kan timi hi a sining taktak nih kalsual timi hi lamthlurpi a um cang nain lam a pialmi kalsual cu si. Mu kha ruat hmanh u. Lamthlurpi an um cang, an hrin ṭhan cang. Jesuh khamh le Bawipa an co cang. Pathian lamthlurpi an um cang. Asinain kha lamthlurpi khan lam an pial lai. Cu kal sual. Pathian biatak lamthlurpi hin kan kal sual nak hnga lo Bible cawnpiaknak cu ṭha tein kan theih cu a herh taktak. Cucaah thlacam zong a biapi. Kan cam bak lai. Cu tluk in a biapi ṭhanmi cu zei? Bible zong kan rel bak lai. Bible nih zeitin dah ti? Bible nih zeitin dah a chim? Zeitin dah a cawnpiak? Kan zoh bak lai. Cucaah kan Lairam ah thlacam bu tampi cu thla lawng an cam. Bible hi ṭha tein an rel ti lo. Kha ruangah khan lampial kalsual timi a um khomi a si ti kan hngalh a herh takmi si i atu i oneness kan timi zong hi Bible hi ṭha tein an zoh tuzing kan rel atu i kan relmi pathum hna kha an rel ahcun mu one a si kho hrim hrim lo. Zeicah van ah pahnih pen um cu Pa le Fapa Thiang Thlarau cu khuadei dah um kan sinah kha Thiang Thlarau cu zumtu kan sinah um cu kei ka chung zong ah Thiang Thlarau um cu te nang na sin zong Thiang Thlarau um te kha vawlei ah Thiang Thlarau um van ah Pa le Fa an um pathum Pathian pakhat ah mi pathum Pathian pathum cu a si lo ti tu kha kan theih a herh ngai ngai mi si. Fiang taktak. Makhate kha ka pa phundang ruat loin kan hal ko la la le awk that le ka let la le awk a that lo ahcun mi nih kan buai ngai mi hi Bible bak ah khan a um tawn mi cu Paul zong nih khan Jesuh Khrih nih khan nawlngeihnak vialte pa sinah a pek lai timi kha a um ve hoi tikah cuti in cun Pathian pakhat tipilnak pakhat zumhnak pakhat timi zong kha amah Paul ṭhiamṭhiam nih khan a ṭialmi kha um. Cun le Biakam Hlun ah keimah lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak na ruahnak dihlak in na biak lai timi kong ah khan keimah muisam keng in maw ahohmanh nan bia citcet hna lai lo timi te khi Muslim zong nih khin Muslim khi oneness an si ve caah khan mu Muslim zong nih khin an tlaih bakmi si. Cucaah cun i Judah mi tu khi cu an chimnak ka theihmi ah khi Daniel cakuat ah khin te Daniel cakuat ruang in an el pah i orhlei kam i a ṭhu ve mi pa cu hodah si hnga the son of man timi hodah si hnga ti kha Judah mi khi cu phun hnih hna nan rak i cheu ti bantuk ka theih le amah balte cu ka theih bal lomi cu Muslim khi zeitik hmanh ah oneness bak an si. Cu ruangah cun an el tawnmi cu zeitindah a si khawh ti kha si. Keimah muisam keng in ahohmanh vai zeihmanh nan ser lai lo nan bia lai lo ti caah Jesuh Khrih nan biak a si si ahcun Pathian dang nan biak si kan Pathian nawlbia second commandment nawl nawlpek a pahnihnak nawlpek kha nan buar ti khan a kan ti tawnmi si caah khan cucu cu kan unau UPC zong nih khin Jesuh kha Pathian a si ti cu kan zumh ko ee sinain Pa Pathian le Thiang Thlarau kha kan i kan nei rih atu i kan van relmi zong khan tam lak kha na van fianter cang i kha vialte ah khan pa orhlei kam pa orhlei kam timi ah khan a fiang tuk. Sihmanhsehlaw mi tampi kan fian ve lomi ah khan te zeitindah mah kha te kha na kan leh lai, leh awk a ṭha maw? Muslim timi hi Jesuh a rak chuah in kum 500 bak ah Muslim dirhtu pa Mohammed hi a chuak. Cucu philh lo ding a si. Amah cu Arab mirum a si Mohammed cu. A nupi nih na rumnak nih hin Arab vawlei hi a khamh lai lo. Cucaah cun na rumnak na chawhlawn le na inn le lo hi kaltak law tlang ah va kai law Pathian va kawl a ti i cuticun Mohammed cu tlang ah a kai i Pathian cu a va kawl i kum saupi a rau. Cu hnu ah a tlang cung in a rak ṭum i a kut in cauk a rak ken i hi cauk hi vancungmi nih ṭial cia bak i an ka pekmi si. Minung ṭialmi si lo ee, tiah a ti. Khakha atu ah Muslim vialte nih an zumh. Le khati an timi kha kannih nih a si lo ti van sawi zong kha kan rian a si lo. Asinain a biapi taktakmi pakhat cu Muslim timi nih hin hi kan Bible i Biakam Hlun hi atu tiangin an zumh dih. Abraham zong an zumh, Isak zong, Jacob zong an zumh, profet vialte zong an zumh. A ngaingai ti ahcun Biakam Thar i Jesuh zong hi Muslim pawl nih cun Pathian Allah an an Pathian si Allah si. Allah nih a thlahmi profet a si. Jesuh tiang kha an zumh. Asinain Pathian Fapa ah an zum lo. Pathian thlahmi profet ah an zum. Le zei ruangah dah Muslim hi oneness an si tiah cun biakam hlun vialte cu pei an zumh fam cu. Mu. Biakam hlun ahcun Pathian nih atu na chimmi kha keimah hlei in Pathian dang a um hrimhrim lo ti hi Pathian nih hin a voi i voi tam tuk kha a chim. Mah khikhi zei ruangah a ruang kawl hau hi? A ruang cu a miphun Judah mi hna kha miphun ti awk tlak i an karhnak hmun cu Kanaan ram ah si lo, Egypt ah si kha. Egypt ah kum 400 sal i an tan ah khan Kanaan i an luh lio ah minung 70 lawng an lut. A um ciami Joseph le chungkhar panga, 75. Minung 75 lawng kha kum 430 an um tikah cun minung a tlawm bik ting 20 an i chuah. Kha tikah Pathian nih zeidah a chim kan ti a Egypt ram ah kum 400 an um lio ah hin an khuaruahnak vialte kha sal an si caah an bawi le kha an ṭih an zah hna i an upat hna caah kha an bawi le Egypt mi kha Pathian tampi a zummi an si caah cu zumhnak cu an nei sual lai ti kha a pha Pathian nih a phan bikmi cu mah a si. Cucaah pakhat lawnglawng, keimah cu pakhat lawnglawng a si, pakhat lawnglawng a si, a dang an um lo, pakhat lawng a si, a ti lengmang nak hi vawlei cungah khua an saknak Egypt miram ah Pathian tampi an rak zumh ruangah a si timi fel tein kan hngalhpi hau. Cun pahnihnak, Egypt in an chuak i Kanaan an panh tikah Kanaan ram kha Egypt ram i kum 400 sal an tan lio ah khan ram lawng a rak si ti lo. Min miphun phun sarih bak khu an rak sa cang. Jericho hna kha van ruat hmanh u, a inn le lo a ṭhat khawh ning, an khuakulh ṭhat khawh ning mu. Khua ngan pipi kum 400 cu an rak dirh dih cang. Hna Kanaan ram i miphun pasarih hna kha teh kan ti ahcun Pathian tampi a biami an si ṭhan lai kha. Cucaah Pathian nih a phan bikmi cu cuka Kanaan ram i Pathian tampi a biami hna ram ah an luh tikah khan khana Kanaan ram a rak ummi miphun pasarih bantuk khan Pathian tampi a um timi khuaruahnak hi an nei sual lai ti a phan tuk caah ram ram car i kum 40 an kal lio khan keimah bantuk Pathian um lo. Cucaah keimah lawng Pathian ka si, milem na bia lai lo, milem na ser lai lo a timi kha an luhnak ding Kanaan ram minung phun sarih hna nih pei milem tampi an rak biak cang cu. kha zeitik hmanh an nan bia lai lo. Nupi zong an ṭhi hna lai lo. Nan fanu zong nih an va hna lai lo. Zeicah Pathian dang ah an in hruai sual hna lai a ti. Cucaah cun a bia tlang kan kom ahcun zeidah a si? Biakam hlun ah Pathian nih keimah lawng lawng hi Pathian ka si a ti lengmang mi hi vawlei lei hoih in Pathian nih bia chimmi si. Maw? Van ah pakhat lawng tinak a si hrim hrim lo. Vawlei ah Pathian tam tuk an um caah kha bantuk hoih in Pathian a chim. Keimah lawng, keimah lawng, keimah lawng timi. Vawlei ah Pathian tam tuk an rak bia. Kha hna lakah khan a miphun an kal lai caah ralrin a pekmi hna an si. Van lei ah si maw si hlah. Van lei ah cun Pathian pakhat ah hin mi pakhat lawng a rak si lo ti cu khuazei ah hramthawknak kan hmuh. Genesis dal khat caang khat ah ai thawk bak. Genesis dal khat caang khat ah a hramthawk ah Pathian nih a ti kha Pathian kha plural form si cang ai. Anmah Hebrew cakuat Bible original bak ah Elohim cu pakhatnak tam. Culawng salon minung a van ser lai bak ah ra u kanmah bantukin minung kan ser lai kanmah mui keng lai kanmah he kan i lo lai kan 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 ti than van lei ah cun Pathian pakhat ah khan mi pathum an rak um ti cu za ah za fiang cang lai. Cucaah cun Pathian pakhat timi ah hin van lei le vawlei lei kha Bible kha ṭha tein zoh a hau i zeiruang dah Pathian nih a min ah sal le keimah lawnglawng a dang um lo keimah lawnglawng a dang an um lo a ti ti ahcun vawlei ah Pathian tam tuk a biami hna lakah a miphun an um caah hna kha bantuk ruahnak an nei sual lai dah ralrin a pekmi an si. Van lei hoih a si bak lo. Atu a van lei hoih cu zeidah a si? Atu kan relmi kha te. Van ah Jesuh nih zeiti ka pa pawng ah ka ṭhu kha. Pakhat lawng sem a si hrimhrim hlah. Zoh hmanh u. Zeitin na kan el khawh lai? Thawhṭhan Jesuh na chimmi pei si cu. Teitu ka si ka pa pawng ah a bawi ṭhutnak ah ka ṭhu. Ti su ta. Cun Jesuh nih khan van a kai lai ah le le van nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si. Aho nih dah pek cu nawlngeihnak cu kha pek a si ahcun zei aho nih dah pek? A petu le a pekmi a um. A petu cu Pa Pathian si. A pekmi cu Fapa si. Cu nih cun lei le van nawlngeihnak vialte a ngei i cu bak cu Paul nih a hngalh caah vawlei a dongh tikah Jesuh nih cu a nawlngeihnak cu Pa sinah a chanh ṭhan lai timi kha Korin cakuat ah fel tein kan hmuh ko te. Cucaah cun van lei ah cun Pa, Fa, Thiang Thlarau ti zungzal zungzal in an um. Asinain cucu Pathian pakhat si ko. Cu Pathian pakhat nih cun vawlei ah Pathian tampi umnak ah a miphun an um caah kha bantuk khuaruahnak an neih nakhnga lo Pathian nih keimah lawnglawng, keimah lawnglawng, a dang an um lo, keimah lawnglawng a tinak kha vawlei hoih in a chimmi si ti hi kan hngalh peng hi a herh taktak mi a si ti kha dalnak le pa nih kan chim duhmi si. Kai lawm tuk ka pa. Caan zong van kal ziahmah nain ka hin kan unau tei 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 chu ti ma si hnga tei chu nih a halmi zong hi biahalnak ngaingai si rua ka ti le ka vun rel lai ti. A cawngmi ciocio bak Baptist ciocio bak kan si ko ṭung i van ah Pathian pathum kan hmu lai a timi le pakhat lawng bak kan hmu lai a timi cawnpiaknak a um tikah hin zeitindah mi hi kanmah Baptist ciocio te bu dang bantuk in ai khat lomi hi zei hrilhfiah awk a ṭha hnga maw a ti. Kanmah Baptist chung bak ah cawnnak ai khatmi ah zei ruangah dah vancung ah pathum atu kan chim bantuk in fapa orhlei pa orhlei kam ah fapa ṭhu lai timi le pakhat bak lawng a timi kha an um rua. Mah kha te kha Oh, si kha kha zei ruangah dah kha ruahnak kha um timi zong kha a cawng ciocio mi timi ah hin si. Bible sianginn ah hin Trinity kong hi subject la ah biatak tein kan cawng bal lo. Mu. Zeicahtiah cun Trinity kong ah hin vawlei cung i Trinity kong i cawnpiaktu professor a ngan bik an timi thiam bik an timi pa nih hin zei bia in dah tlang a rak kom ti ahcun Pathian pakhat ah mi pathum Trinity hi khuaruahhar a si caah hngalh dih naa timh ahcun na hrut lai. Kha mu. Mah Mirang holh you will lost your mind. Na khuaruahnak hi a tlau lai. Hrut mi hrut ah na cang lai. Pathian Pathiannak Pathian pakhat ah mi pathum Trinity kong hi hngalh dih na tim ah na hrut lai hruhnak si. A sullam na hngalh khawh si lo. Pathian Pathian cu sinak zeitin minung nih a hngalh dih cawk lai mu. Cucaah kan hngal dih lo ti kha. Asinain cu professor pa nih cun zeitindah biatlang a khawmh ṭha? Sihmanhsehlaw ti khuaruahhar Trinity hi na zumh lo si ahcun na thlarau na sung lai. You lost your soul. Hngal dih na tim ahcun na ruahnak a sung le na hrut lai. Na zumh lo tu sin na thlarau na sung lai. Zumh lo phung si lo. Zum ko. Asinain na hngal dih lo. Ahohmanh na hngal dih lo. Vawlei cungah a hngal dihtu pakhat hmanh um lo. Asinain cu hngalh dih lomi zeizah nan chim nan ti si ahcun kan hngalh ding tu cu Pathian minung sinah ai phuannak Bible a ṭialmi lawng lawng kan hngalh. Bible pinlei kan hngal kho ti lo. Bible a ṭialmi lawng kan hngalh. Cun kan Bible ah hin kha Lai Bible thiang an rak lehnak Mirang Bible cu a sining taktak in kan rak chim ahcun Biakam Thar Bible hi phun hnih a rak um. Ram tuk tein phun hnih a rak. A phun khatnak cu Antiok khua i Khrihfabu nih an i tlaih pengmi kha um. A phun hnihnak cu Egypt ram i Alexandria khua i an rak i tlaihmi kha um. Kha phun hnih kha rak um Bible kong ah. Le cuticun kha Antiok khua i Khrihfabu nih an rak i tlaihmi kha hlanlio Khrihfabu nih an rak hman cemmi a tling bik an rak timi si. Mah kha a hnu ah kha kha Antiok Biakam Thar cauk kha zeidah rak chuak kan ti ahcun Mirang holh i an lehmi hmaisa bik King James Version kha a rak si. I Antiok si loin Egypt ram i Alexandria khua i an rak neihmi Greek Biakam Thar tu kha a rak tling ti lo i Kha a tling lomi kha a hnu ah vawlei cungah Bible thiam nih hin an van cawisan ve ciammam i khakha atu Lai Bible thiang an rak lehnak a si. Hrimhrim lo. A hram khai rak bak. Cucaah khuazei ah dah an rak hrel tiah cun kha Alexandria i Greek Bible Biakam Thar an rak lehnak Lai Bible a rak chuah tik a tling lomi kha rak si caah van rel u law cakuat Johan pakhatnak dal nga tang sarihnak kha cakuat Johan dal khat ai sorry dal nga cang sarih kuat khatnak Johan dal khat cang sarih te kha a cang sarih te lawng kha van rel hmanh. Cang riat rel chih bak lo cang sarih lawng kha. Tehte a khangtu pathum an um. Cu hna cu thlarau le ti le thi kha an si i an pathum tein an bia aa khat. Ya, cutiang cu maw pasarih si? Sorry, sorry. Tehte a khangtu pathum an um ti lawng si. Oh, kha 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 pasarih kha rel kan fial mi si. Pasarih cu kha vial kha si. Tehte khangtu pathum an um. Ti lawng kha cang sarih si. Kha kha zei ruangah dah biatawi te a cang sarih kha a dong kan ti ahcun Egypt ram Alexandria khua i an rak hmanmi Greek Biakam Thar cauk ah khan a rak tling lomi kha an rak hman caah a si. Cuticun Syria ram Antioch khua i an rak hmanmi Greek biakam thar tu ahcun kha caang sarih kha tling tein a rak um. Khakha atu i ka lehmi bak hi si. Ka van rel hmanh lai mu. Caang sarih kha. Na Bible kha zoh hmanh law. Ka, ka, ka van rel hmanh lai i zeitluk dah ai dan kha. Zeitintiah van ah khin hngalhpitu pathum an um. Pa, Bia le Thiang Thlarau an si i hi pathum hna hi pumkhat an si. A vialte kha cang sarih si. Cucaah tu Lai Bible thiang khan um ti lo. Lai Bible han tete kha pathum an um ti lawng si ai. Atu ka van rel mi ahcun zei pathum ti lawng si lo van ah timi um. Van ah khin hngalpitu pathum tete khangtu si ko cu. Tete khangtu pathum an um. Cu pathum na cu zaho nan si? Pa khat. Pahnihnak ah bia, bia timi fapa bak ka si. A pathumnak ah zei Thiang Thlarau an si i cu hna pathum cu pumkhat an si. Cu vialte cu Lai Bible thiang han a rak um ti lo. Mah khakha Kawl Bible hi mah kha Antioch khua i Khrihfabu nih an rak hmanmi Greek kha a si caah Kawl Bible a ṭhat khawh ning cu zeidah a si ti ahcun Do phit len gong gin bung hnain a ti mu. Khame ro tapa, no kapat ro tapa, dan sin ro uingin ro tapa, tette khan tung pa si zoi a ti te cu. Tapa, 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 a um tu ning cu pa pakhat, bia pakhat, thiang thlarau pakhat, tette khang tu pathum van an um. Kong gin mung ne van an um. Kawl Bible nih a rak ti bak ve ko. Zeica? Kawl Bible cu zasan nih a leh lio ah hin kha Antioch khua i an rak hmanmi Greek biakam thar bak kha hrambunhnak a rak hman. Alexandria, Egypt khua Alexandria kha si ti lo. Phil hlah u. Cucaah cun atu hi kha kong kha ka ṭial cuahmah cauk ah atu cauk ah ka ṭial cuahmah ka lim cang i a rauh hlan ah kan chuah lai. Zeicah Bible timi hi ai rak dan ning a hram thok tein Biakam Thar Bible ai rak dan ning Biakam Hlun cu a piah ta lo. Asinain Biakam Thar cauk hi a hram thok tein Greek Biakam Thar phun hnih a rak i ṭhen i kha kong te na kha Laimi nih kan theih lo caah hi cauk hi ka ṭial a hau ka ti atu hi ka ṭial i ka lim cang i atu hi a lo hlan ah kan chuah lai. A ṭha. Atu na halmi vialte fiang lai. Cucaah cun kha zohhmanh atu in a biahalmi kha van ah khin zei mi zeidah kan hmuh lai timi biahalnak um i cheukhat nih pakhat lawng an ti, cheukhat nih pathum an ti. Ziah an ti? An tinak a chan cu kan Lai Bible ruang ah khan si. Lai Bible thiang ruang ah si. Atu hi ka lehmi Bible le Kawl Bible le cun mu pakhat timi sullam um kho ti lo. Zeicah? Hi ka chim ko cu hi van ah khin ngalpitu pathum an um a ti sa. Van ah pathum an um a ti a si ahcun van kan kai tikah zeitindah kan hmuh lai? Van a ummi zat in te kan hmuh lai. Bible ah van ah zeizat um a ti? Pathum an um a ti ko te. Tente khan pathum an um. Pa, Fapa, Thiang Thlarau an um. Kha. Bible chim cang cu inn pakhat ah kan lut i cu inn chungah cun minung zeizat dah kan hmuh timi biahalnak um seh law a lehnak cu inn chung a ummi zat bak kan hmuh ko lai. Kan luhnak inn chungah minung a um zat in kan hmuh ko lai. Minung pathum an um le pathum, pahnih an um le pahnih, pakhat um le panga an um le panga an kan hmuh lai. Cu inn chungah a ummi minung zat kha kan hmuh zat ding cu si. Van inn chung i kan luh tikah teh zeidah kan hmuh lai? Van i ummi zat in teh. Van ah zeizat dah um a ti Bible ah? Hi ngalpitu pathum an um. Pa, Fapa, Thiang Thlarau. Pakhat timi lam um kho lo. Bible ruangah a rak si i kan Lai Bible thiang kha khaka zawn ah a tlin deuh lo ca zong ah khan a rak si kho timi kan hngalh her i cun a hramthok kan chim kha Pathian Pathiannak hi minung nih a hngal kho dih lo ti tu cu kan donghnak si zungzal sehlaw kan hngalh dingmi tu cu Bible ah ai phuan zat bakin kan hngalh. Bible ah minung sinah ai phuan ning te hi Pathian kan hngalh khawhmi zat a si ti kan hngalh a herh i zeizat in ai phuan Pathian cu a hram thok Genesis dal khat caang khat bakin Biathlam a dong tiangah Pathian cu mi pathum in ai phuang zungzal ti tu cu ei te hmanh in el awk a ṭha lomi si ti kan hngalh a herhmi si. Amen. A ṭha taktak. Ka hin a kan zohtu mipi thumkomh Pathian le oneness te unity le trinity ah khan ahohmanh buai lo tein kan fiang viar lai tiah ka zumh. E, a fiang taktak e, ka pa chim bantuk khan te keimah zong nih ka rak ruahmi cu Jesuh Khrih nih a theih lo zong si men lai lo nain a donghnak cu Pa Pathian lawng nih a theih, Fapa zong nih ka thei lo, Thiang Thlarau zong nih a thei lo, vancungmi zong nih an thei lo ti bantuk khan te ka pa nih a chimmi ah khan a van tliang i ah kai lawm taktak. Biahal ding hi a tampi nain vei ah Bible cu te kan theih lomi kha a rak tam tuk caah khan hal ding cu tam liangluang sihmanhsehlaw caan nih a kan daih ti lo i ka pa zong kha hika hin a Bible zong study tuah cuahmah ve amah zong hi a cawng cuahmah ve cucaah cun ka pa hi tluk kum sawm nga reng lo a cawng cuahmah mi hmanh a cawn cuahmah si cun kan nih kha cu hi a kan cawnpiak mi ah hin pel lo tein daithlang lo tein cawng ko hna si e zeihmanh sungnak um lai lo timi te khan ka bia ka donghter i ka pa kan lawm tuk nangmah nih biatlang kawm na duh si le kan kawm piak ṭhan law cu si lo si le donghnak thla kan cam piak law tuzan kan caan kan dih lai i thaizing tu khan milu relnak kha kan rak thok hna lai timi kha chim ka duh tampi kan lawm. A ṭha tuk tuzing ah a thar in kan van i ton ṭhanmi hi a sunglawi ngai i le Pathian nih rem a ti si ahcun kan peh lengmang lai. Amah belte kan nih Kawlram cu zeiti awk ṭha. Ruahlo pin kan internet line a dongh kho, a rawk kho. Cucu kan si zungzal ca lo ah hin internet line ruang i kan i ton khawh lo belte le i ruah thiam a hau lai i kan internet line hna a ṭhat ko rih i kan tuah khawh si ahcun thaizing zongah i tong ṭhan kho usih law tuzing cu kan chim cia bantukin Hebrew cakuat kan rak cawn cangmi a tlang kan komhnak kha a si caah Hebrew cakuat a dihlak in a tinhmi cu cuai thlainak si. Zeidah a thlai? Biakam hlun le biakam thar cuai thlainak si. A hlun cu a lo cang i Mirang Bible ah obsolete hman ti lo ding i a hlun cangmi out of date no longer use timi si caah khaka khan tang ti hlah u. Atu biakam thar cu zungzal a hmunmi biakam a si. Cucaah Sabbath zongah kir a hau hrim hrim lo. Cucun Lanhtak tho te hna tuah ṭhan i timh hi a herh in a herh lo i phung hlun i kir hi a herh in a herh hrimhrim lo i phung thar ah kal u sih law phung thar ning tein thlacamnak he Bible relnak he rian thiang ah lut in kan kal hi a biapi nga ngai. Cuticun zeikhom hmanh sehlaw kan Bible ah oneness zumhnak timi zong hi Pathian nih keimah lawnglawng keimah lawnglawng a timi kha van lei hoih i chimmi si lo. Vawlei ah Pathian tam tuk an um ruangah kha hna ruahnak kha a miphun nih an i ngeih sual lai ti a phan tuk caah vawlei ah Pathian tampi a ummi khuaruahnak an neih nakhnga lo ralrin a pekmi si. Van tu ahcun a zungzal in Pa, Fa, Thiang Thlarau, Pathian pakhat a mi pathum hi an um zungzal ti hi Bible cawnpiaknak hmaan a dikmi si. Cuka ah lam kan pial sualnak hnga lo hi tuzing zongah kan i cawnpiaknak le a thar in biahalnak kan lehmi sehlaw Thaizing ah kan i tong lai i Bawipa nih remti a si ahcun Moses cauk palinak milurelnak ti bak si ko kha number timi cu zei number pi khi va si lo phone number zong si lo i zei number zong si lo i milu zeizat dah an um Pathian miphun hna Egypt ram an rak chuah i atu Sinai tlang hram an phak tikah minung zeizat set dah an si cang ti milu an rak relnak a si caah a min ah number ti milu relnak cauk kha thaizing in cawn hram kan thok lai i rak zoh chung ve cio u law cuticun hi number cauk ah hin zei bantuk Pathian bia dah kan ca a ṭhahnemmi kan cawn lai timi kha ruahchannak he thaizing ah i tong dingin um si law kha tharin kan i cai Pathian sinah thla ka cam ta lai mu. Hallelujah a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa kan cungah na ṭha kan i lawm tuk. Na bia ah kan theih fian lomi tete hna tuzing zong i halnak caan ṭha na kan pek. Culawng siloin kan hnung deuh i hawikomhnak na bia kan neihmi Hebru cakuat a um tuning chimṭhannak le tlangkomhnak caan ṭha zong kan neih tikah hin kan i lawm tuk. Na mi le hna na sin kan phak hlan leicung kan nunnak ah hin nangmah biatak in lam kan pial sualnak nih zeiti seh.